Tū mokemoke ana Tū Mokemoke is a mōteatea and a journey throughout Tauranga Moana, reciting marae, tupuna and sites of significance. Join us as we learn this local waiata and explore our rohe, mai ngā kurī ā-whārei ki te tumu. Ko Mauao te maunga, ko Takitimu te waka, ko Ngāti Ranginui te iwi, ko Ngāti Ruahine te hapū, ko Waimapu te awa, ko Te Awanui te moana, Waimapu te pā. Tēnā koutou, tēnā koutou, tēnā koutou, tēnā koutou katoa. Ka tū au ki runga o Pūwhenua. Mātai atu aku whatu, ki raro ki aku reke, te kākahutanga o taku poho, ko Hautere. Ka rongo te ōiti, te katakata o ngā patupaiarehe. E tere ngā roi ōmata, Te horoi kiri o aku mātua tīpuna. Ka mapu te wai, ka mapu te wai. Waimapu e hora nei, ōiti. Nau mai ki te hau kāinga o Ngāti Ruahine, te pā o Waimapu. Welcome to my marae, Waimapu. We are the descendants of the union of Kahuhaia and Ruahine. Our proverbial saying is Te hīnaki a Kahuhaia, the net of Kahuhaia, that which caught our māreikura Ruahine. We revere our great ancestress Ruahine and carry her name as a symbol of mana We are Ngāti Ruahine. There are two main structures on our marae. Our whare tipuna, te kaupapa tawhito, and our whare kai, again in honour of our ancestress Ruahine. Waimapu Pā is the last bastion of the Ringatū faith in Tauranga Moana. Our tikanga and kawa are unique blend of our faith, Te Hāhi Ringatū, and our surroundings, Ngāti Ranginui. Our marae is located on the eastern banks of the Waimapu River. We have been here for at least seven generations. However, we have always moved freely through our territory. Te Waoku, Hautere and Taumata. This we continue today, making use of our ngahere and our natural resources. Ka mapu te wai, ka mapu te wai, ko Waimapu e hora nei.